angahamba nani. Angahamba nani uYesu. Family yakho wethu. Senabantu basekuhlaleni bethetha. Yanga uYesu yena angahamba nani. Ndiqinisekile ke uYesu nisakumbiza. Uyakubuza uYesu kuba selethe ezwini lakhe ngemini yoxakeka kwenu bizani nina nisakubandezeleka nina mna ndinguThixo ndinihlangule ize kwenu ibe kukundizukisa. Tusisihlahla abafundisi bayathengwa kodwa kukhona uYesu ongathengwayo. Ndizomisa lo Yesu ndizothi uThixo makahambe nani. Siphakaze amehlo azawuvaleka ifuture izobonakala kodwa through that process uYesu uhamba nani nisafika emzini uzawupheka uYesu njalo njena aphaka uYesu emva kokuphaka kwaYesu nani nizabuya nisithi ngokusweleka kukabuhle inkosi yabonakala ngakuthi silapha njena sabizwa ngenhlungu uYesu wahamba nathi through ukuswelakala kwami ngumntana. Namhlanje ndimlondi ngusiphokazi anzange zoqhayisa nganto anzange zoqhayisa ngokumila nobuhle bami ndizoqhayisa ngoYesu owahamba nami enhlungwini ekufeni oqhayisa ngoYesu. Zothi uYesu makahambe nani seleni na ningenzi kakuhle makahambe nani uYesu sele ningamkholisanga uYesu makahambe nani family yakho wethu sele nincame konke zini wenkokheli simumve umoya oyingcwele sithi noba sizobopha siyazi okokuba size kwenye fire brigade size kwesinye isicimamlilo igama lenkosi eyona nto besizoyithetha ke mamubhili into yokuthi uThixo uyasondela akakhathaliseki uThixo nokokuba abantu bakubiza ngantoni akakhathaliseki okokuba waziwa ngantoni akakhathaliseki imeko yakho nobinjani uThixo uyasondela uThixo imbhaqe sondela kwiphara likhathwe ngabahlali libanjwa liphume emzini lathi kaphuncuke liphara belombethe abahlali belibethe kwanobomu lathi liqala inja izikhotha amanxeba lidibene nobhluli babo lihlele koneni babuka zontanga ndini emfondlini usinde njani kuba besithi bayagqiba abahlali phendule isigebenga sakwanobomu sithi ndisinde ngezikamthatha kuba uThixo uyasondela thetha loo nto namhlanje mamubhili sizothi uThixo akhathaliseki noba indlu yakho yaziwe njani kodwa uyasondela asondela uThixo soshiya loo nto apha mongameli wami soshiya loo nto dadam kodwa eyona nto ekugqibeleni endifuna okokuba ze siyibambe uthi umongameli xa ethetha apha uthi akasondele uYesu azomamela ingxaki yakho kodwa usuka hambe nawe uYesu uhamba nawe ikweshini yami inye inoba asondele uYesu into your destination kodwa xa kufuneka kuthathwa ijeni ushekele ngasemva sele uYesu ekulokhethile okokuba undawuni na asasakusondela xa ntantamisa uYesu ubengathi lisanelisa isidodo elithi ngexesha kufanele okokuba lihambe ngalo alihambi lisakhaza lona usondela ahambe nabo uYesu njalo nje akahambi nabo indlela engenasiphelo uYesu mabishop Ncambaca khona i-destination abafika khona uYesu ahlale kunye nabo phansi akoneli uhlala nabo phansi kodwa aprovide uYesu abanikeza ukudla badle abalambileyo njalo nje abanqaniweyo abanika amanzi basele madoda njalo lo Yesu sizothetha naye namhlanje angoYesu ohamba ivathula kunye nawe ayingoYesu oxalisa ihashe linebhabhisi obaleka into engapheliyo kodwa kukhona apho kufuneka khona niyohlala khona kunye noYesu namkele izidlo eziphuma kuye malibonke igama lenkosi sizothetha lo kodwa sifuna ukuthi namhlanje abasekude kunejeni nohambo lukaYesu mabasondele khona ukuze bangalahlekwa ngumzi kandawo apho khona uYesu ayawuthi afike khona ahlale khona nabahambe kunye nabo ize bona bathuke kweliphakade bangayazi okokuba uYesu ungene phi na ngoKristu inkosi yethu amen abulela mantatana bulela kakhulu